Pamiarsa, ring Bali sayan akeh metu yayasan miwah desa adat sane nyiagayang ayah-ayahan krematorium. Ayahanipun taler makeh, mawit saking parikrama ngaben, nyekah, mamukur, matatah, mabayuh, miwah sane siosan. Yening samian krama memilih krematorium, kajerih ngaonang parikrama mabanjaran, suka duka krama Bali, dresta miwah budaya Bali. Pengamat budaya Doktor Ida Bagus Anom nguningayang sayan akehnyane kawentenan krematorium ring Bali, nyinahang yening sosial budaya Bali patut setata nglimbak ninutin panglimbak iptek miwah modernisasi. Yening sane dumun krama Bali wantah agraris samian pinaka petani miwah prasida manyama braya tur ngwantu krama rikala madue karya. Nanging antuk panglimbak modernisasi, akehan krama sane makarya ka kota. Dane maosang kawentenan krematorium pangawitnyane prasida ngwantu krama sane arang ngayah ring desa adat. Nanging sane mangkin kawentenan krematorium dados pilihan utama sajeroning upacara ngaben santukan muatang prabea sane nenten ageng. Yening parindikan inucap nerus mamargi, parikrama mabebanjaran miwah dresta Bali kajerihin kaon. Antuk punika desa adat miwah banjar adat patut nguratiang kahanan inucap antuk ngraketang pasemetonan miwah mabebanjaran. Kali tanggapan masyarakat akan menjadi tergerusnya semua adat istiadat dan seterusnya yang ada di desa adat. Sesungguhnya hal yang semacam itu, mari kita jawabannya atau solusinya berbenah. Berbenah di desa adat, berbenah juga di krematorium. Kenapa demikian? Karena perubahan sosial budaya memang kita tidak bisa hentikan sedemikian rupa karena pengaruh modernisasi, perkembangan ilmu pengetahuan dan teknologi. Oleh karenanya, yang paling tepat untuk kita, apa namanya, laksanakan sekarang, bagaimana mari kita di desa adat berbenah, bagaimana memberikan pelayanan kepada masyarakat yang optimal supaya di desa adat bisa dilaksanakan ngaben yang barangkali tidak memerlukan dana yang cukup besar bagi masyarakat yang barangkali dari sisi penghasilan tidak terlalu besar. Gede Redita ngangken yening krematorium ring desannyane durung dados pilihan sane utama. Banjar adat sampun makarya prarem sane nlatarang indik krama dados ngamargiang kremasi yening dewasa ngaben sue tur wenten parikrama nyengker setra, pinyungkan sane abot taler wenten biuta ring keluarga. Dane nyelehin kawentenan krematorium wantah pilihan pinih untat sane kaambil sinambi ngrumaketang rasa manyama tur mabebanjaran ring banjar miwah desa adat. Apa namanya, kremasi ini menjadi alternatif lain selain ngaben massal yang kita tawarkan dengan konteks biaya mudah, dengan maksud tujuan meringankan beban daripada masyarakat. Ternyata mereka punya pilihan yang lain kan, termasuk kremasi niki, sehingga bisa dikatakan kremasi niki mengancam daripada keberadaan yang menjadi program daripada desa adat untuk membantu masyarakat dalam tatanan pelaksanaan ngaben massal. Satios punika panyarikan PHDI Bali Putu Wirata Dwikora nguningayang, samian punika wenten becik kaonipun. PHDI nyelehin krematorium pateh ring ngaben nanging patut anut ring tata etika miwah upakara. Betul, betul. Mungkin aja ada ya. Tapi yang harus dilihat kan ada yang hal yang positif. Misalnya ketika di satu desa adat itu masyarakatnya menggelar dewa yadnya. Banten ampun puput sami ulah oleh tiba-tiba ada yang meninggal. Kalau dicari waktu yang boleh mengadakan masa pengabenan, bisa waktunya seminggu atau 2 minggu atau mungkin sebulan kan gitu. Biasanya solusinya itu wenang kawentenan ring krematorium supaya yang dewa yadnyanya mamargi, jiwa-jiwanya juga mamargi. Jadi sebenarnya ada solusi. Walaupun juga ada yang orang mengkhawatirkan nanti kalau lama-lama semua seperti Putu Wirata Dwikora taler nugesang krematorium prasida kamargiang pinaka solusi majeng krama sane muatang. Sakewanten parikrama ngaben ring banjar miwah desa adat patut kautamayang sinambi mecikang parikrama manajemen pangabenan sane luwih efektif antuk setata ngutamayang tatwa agama. Sueca lan Agus Sudiatmika, Bali TV.